Уе зӕр хорз, эфиры хабӕрттӕ, студийы Калоты Дзерассӕ ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Сӕйрагдӕр хӕрзад ӕмӕ пайда республикӕйы скъолаты снысан кодтой дыууын бонӕн меню. Хӕринӕгтӕ саходыны бар ис ныййарджытӕн дӕр. Фиппаинӕгтӕ зӕгъынмӕ фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы байгом кодтой ӕвӕстиаты бастдзинады номыр. Тыхстӕн, куыд мын рауайдзысты нывтӕ, фӕцӕудзысты зӕрдӕмӕ сывӕллӕттӕн, сӕ ныййарджытӕн. Сабитӕн ӕхсызгон лӕвар ӕрыгон нывгӕнӕг бавдӕлд ӕмӕ адӕмон сфӕлдыстадӕй ист аргъӕутты чингуытӕ рауадзын сфӕнд кодта. Аргъӕутты бӕстӕмӕ сывӕллӕтты балцы тыххӕй нӕ программӕйы. Хӕлардзинады нысанимӕ велосипедтыл бирӕбонон дугъ цӕуы Цӕгат Ирыстоны. Абон турниры этап адарддӕр кодта нӕ республикӕ. 200 хуыздӕр спортсмены дугъ ацыдысты 100 километры дӕрддзӕгыл. Скъолаты хъарм хӕринаджы менюмӕ бахастой ивддзинӕдтӕ. Нырӕй нысан кӕндзысты дыууын бонмӕ. Ӕнӕивгӕ сты хойрӕгты хӕрзхъӕддзинадмӕ домӕнтӕм. Сӕйрагдӕр сабитӕн пайдаимӕ хӕринӕгтӕ цӕттӕ кӕнын. Уыимӕ ма сӕ хыгъд фӕфылдӕр. Хъуыддаг ӕппынӕдзух бӕрӕг кӕнынц хистӕртӕ. Цыппӕрӕмӕй фынддӕсӕм сентябрьмӕ Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы снысан кодтой ӕвӕстиаты бастдзинады номыр. Сӕрмагондӕй йӕ байгом кодтой ныййарджытӕн, цӕмӕй скъолаты хъарм хӕринаджы уавӕры фӕдыл сӕ хъуыдытӕ дзурой. Скъоладзауты сихоры фынгтӕ федтой нӕ уацхӕсджытӕ дӕр. Бон сихормӕ фӕхӕстӕг ӕмӕ скъолайы сабитӕ хӕрӕндонмӕ ныййарц сты. Ам сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы хӕрзад хӕринаг. Уый тыххӕй къӕбицы сӕумӕрайсомӕй фӕстӕмӕ змӕлынц хӕринаггӕнджытӕ. Уыдон сабиты ӕрбацыдмӕ фынгтӕ ӕрӕвӕрынц, алы сывӕллон дӕр хъуамӕ хӕринаг хъармӕй ӕрбаййафа. Сегодня у них на завтрак у детей с 1 по 4 класс сыр 15 грамм, ветчина 15 грамм, каша овсяная с ягодами 150 грамм, хлеб и какао идет у них на сегодня. Хӕринаггӕнджытӕй алкӕмӕн дӕр йӕхи куыстытӕ ис, фӕлӕ сӕйрагдӕр у сывӕллӕтты хӕрзад хӕринагӕй сбуц кӕнын ӕмӕ сын ӕнтысгӕ дӕр кӕны. Ууыл дзурӕг сты скъоладзауты фӕстӕ афтид фынгтӕ. Сабитӕй се ппӕт алы хӕринаг нӕ хӕрынц, уымӕ гӕсгӕ хъӕуы бацархайын, цӕмӕй иу сывӕллон дӕр ӕххормагӕй ма баззайа. Сегодня у нас на завтрак каша с изюмом. Я люблю макароны с котлетой. Каша, какао, яблоко, сыр, колбаса и хлеб. А какое твое самое любимое блюдо бывает в школе? Макароны с мясом. Алцӕмӕй ӕххӕст меню снысан кӕнынц 20 бонмӕ. Тӕвд сихортӕ Дзӕуджыхъӕуы ӕвдӕсӕм скъолайы хӕрынц райдиан кълӕсты ахуырдзаутӕ. Ӕдӕппӕтӕй 246 сывӕллоны. Хъыгдард ӕнӕниздзинадимӕ ӕмӕ бирӕсывӕллонджын бинонты сабитӕн ӕмбӕлы лӕвар сихортӕ. Хӕринагимӕ баст хъуыддаджы скъоладзаутӕ ӕмӕ ныййарджыты фиппаинӕгтӕм лӕмбынӕг хъусынц. Базонынц сын сӕ хъуыдытӕ, сӕйрагдӕр у, цӕмӕй саби хӕрӕндонӕй рацӕуа хорз зӕрдӕйы ахастимӕ. Дети разные. Сывӕллӕттӕ иухуызон не сты. Чи кас ӕппындӕр нӕ хӕры, чи фылдӕр дзидза уарзы, кӕцыдӕртӕ кӕсаг ӕппындӕр нӕ хӕрынц. Сабитӕ ӕвзаргӕ хӕринӕгтӕ уарзынц. Бирӕтӕ алы хӕринагыл бацин кӕнынц. Цӕмӕй ныййарджытимӕ кӕрӕдзи хорз ӕмбарӕм, уый тыххӕй сӕ арӕх ӕрбахонӕм. Хӕринӕгтӕ ад сӕхӕдӕг фенынц, сӕ хъуыдытӕ фӕзӕгъынц, мах сӕм ӕнӕмӕнг не ргом раздахӕм. Хӕрӕндоны фынгтӕ фӕхъӕздыгдӕр сты. Ног менюйы фӕзынд хъӕбынтӕ, дзидзайы хӕйттӕ, стуры фыдӕй гуляш. Сихоры хӕринӕгты хыгъды ма фенӕн ис италиаг хъӕрмхуыпп ӕмӕ хъайла, гогызы ӕнӕстӕг дзидзайӕ пылау. Ӕппӕт продукттӕ дӕр скъолатӕм ласы Дзӕуджыхъӕуы хойраджы комбинат. Уым бакусынц рационыл дӕр. Уӕлдай ӕргом здӕхт цӕуы, цӕмӕй сихорты фаг уа белок, сой ӕмӕ углеводтӕ. Фылдӕр хатт афтӕ рауайы, ӕмӕ сабитӕ кӕсагмӕ ӕвналгӕ дӕр нӕ бакӕнынц. Уый та рӕзгӕ сывӕллоны ӕнӕмӕнг хъӕуы. Специалистты амынддзинадмӕ гӕсгӕ йӕ райдыдтой ӕндӕр хуызы цӕттӕ кӕнын. Мы изменили. Кӕсаг менюйӕ бынтондӕр айстам, сывӕллӕттӕ йӕ нӕ хӕрынц. Ныр кӕсагӕм хӕццӕ кӕнӕм дзидзаимӕ, бирӕ хъуыды кодтам, кӕсаг цы хуызы бахӕссӕм менюмӕ. Ӕмӕ йӕ уӕд карчы фыдмӕ ӕфтауын райдыдтам. Дзидзайы ад кӕсаджы тӕф айсы, ӕмӕ йӕ сабитӕн афтӕмӕй дӕттӕм. Кӕсаг сӕ ӕнӕмӕнг хъӕуы. Хӕрӕндоны кусджытӕ уӕлдай ӕргом здахынц санитарон домӕнтӕ ӕххӕст кӕнынмӕ. Ӕппынӕдзух бӕрӕг кӕнынц хойраг, алцыдӕр нысангонд фӕткмӕ гӕсгӕ. Алы сменӕйы дӕр хӕрзӕфснайд бакӕнынц. Хӕринаг куыд цӕттӕгонд, куыд ӕвӕрд цӕуы, уымӕ дӕр уӕлдай бӕрнон цӕстдард ис. Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы та скъолайы хӕрды фарстаты фӕдыл снысан кодтой ӕвӕстиаты бастдзинады номыр. Принимать звонки. Ӕвӕстиаты номыртӕ кусдзысты цыппӕрӕмӕй фынддӕсӕм сентябрьмӕ. Скъолаты тӕвдхӕринаджы фӕдыл сӕрмагонд номыртӕ ӕмӕ консультацийы центрты адристӕ ссарӕн ис Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды территориалон управлениты сӕрмагонд сайтты. Федералон ӕмвӕзадыл ӕхсӕвӕй-бонӕй кусы консультациты иумӕйаг центр. Цалынмӕ специалистты нысангонд менюйы фӕдыл ныййарджытӕн бӕстон дзуӕппытӕ дӕттой, уӕдмӕ сабитӕ згъордзысты хӕрӕндӕттӕм хӕрзад сихоры фӕдыл, цӕмӕй сӕм зонындзинӕдтӕ исгӕйӕ фаг тыхтӕ уа. Уазиты Зӕлинӕ, Калманты Зӕлинӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Мыстыты уынаффӕ арс ӕмӕ мӕлдзгуытӕ ӕмӕ ма ноджы ӕндӕр аргъӕуттӕ чиныджы фыстӕй тагъд фӕзындзысты сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕттӕ. Алы ӕмбырдгонды дӕр цыппар аргъауы хъӕздыг уыдзысты ирд ӕмӕ хъӕлдзӕг нывтӕй. Ахӕм лӕвар сабитӕн кӕны Хъаныхъуаты Алинӕ. Цы йӕ сразӕнгард кодта сабитӕн нывтӕ кӕнынмӕ, уый ма куыд цӕуы йӕ чингуытӕ рауадзыныл куыст, ницы басусӕг кодта не сфӕлдыстадон къордӕй. Куы абарӕм, уӕд компьютерыл ирддӕр рауадысты. Кӕцыдӕр нӕ фӕнды. Хъаныхъуаты Алинӕ а-фӕстаг рӕстӕг рауагъдады арӕх уазӕг у. Йӕ куыстытӕм гыццыл ивддзинӕдтӕ куы бахӕссы, уӕд та зӕрдӕргъӕвдӕй ӕмыр балӕууы. Ацы хатт дӕр та афтӕ. Алы лыстӕгдзинад дӕр бары йӕ конд нывтимӕ. Цингӕнгӕ иу сыф иннӕйы фӕдыл фӕлдахы, уырнгӕ дӕр ӕй нӕ кӕны, тагъд чингуытӕ сабиты къухты кӕй уыдзысты. Ӕвзонг чызг ӕй ӕмбары, йӕхиуыл бӕрнон хӕс кӕй сӕвӕрдта, ныфс ӕй ис, йӕ уды хъарм ын сабитӕ кӕй айсдзысты. Лӕгъзы гӕххӕтт куы райстаин, иннӕ фарс ын куы фенӕм, уӕд лӕгъз у, уӕд дзы ахӕм эффект нӕ рауадаид. Суанг ацы лыстӕг хъуыддагӕн дӕр стыр нысаниуӕг ис, зӕгъы Алинӕ. Аргъауӕн эскизтӕ ныффыссыны размӕ нывгӕнӕг бафӕлвӕрдта алыхуызон гӕххӕтт, равзӕрста дӕрзӕг хуыз. Уый руаджы нывтӕн фӕзынд сӕхи формӕ, сты зӕрдӕмӕдзӕугӕ дӕр. Уӕвгӕ сыфтӕм цы хъайтартӕ рахӕссы, уыдоныл дӕр рагацау бакуыста. Ӕнкъарӕнтӕ, гуырыконд, уӕлӕдарӕс ӕмӕ сӕ хуыз. Цымыдисаг та уый у, ӕмӕ алы куысты дӕр ӕвдыст цӕуынц националон ӕууӕлтӕ. Цӕмӕй сывӕллон фена ӕмӕ зона, раздӕр куыд цардысты адӕм, уыди дзы алы алы хӕдзары дӕр чырын, фӕндыр, гауызтӕ, раздӕр хъӕццулы цъӕрттӕ куыд уыдысты. Тыхстӕн, куыд мын рауайдзысты нывтӕ, фӕцӕудзысты зӕрдӕмӕ сывӕллӕттӕн, сӕ ныййарджытӕн. Фӕндыди мӕ бавдисын нывты мидӕг ирон адӕмы цард. Раздӕр ирӕттӕ куы цардысты сӕ уӕлӕдарӕс, хӕдзары мидӕг цы уыди. Арс ӕмӕ мӕлдзгуытӕ, мыстыты уынаффӕ, дзӕргъ, рувас. Ацы аргъӕуттӕ Хъаныхъуаты Алинӕ райста ирон адӕмон сфӕлдыстады чингуытӕй. Фӕлӕ сӕ тексттӕ уыдзысты цыбырдӕр, алы фарсыл дӕр ӕрмӕст дыууыны фондз дзырды. Уый та цӕмӕй сабитӕн мидис ӕнцондӕр ӕмбарӕн уа. Зӕгъын ма хъӕуы уый, ӕмӕ аргъӕуттӕ дыууӕ ӕвзагыл фыст кӕй уыдзысты. Мӕн фӕндыди райсын ахӕм аргъӕуттӕ, кӕцы уыдзысты цыбыр ӕмӕ сывӕллон ма стыхса, цалынмӕ йӕ ныййарӕг кӕса чиныг, уый тыххӕй тексттӕ дӕр гыццыл фӕцыбырдӕр кодтон. Иуырдыгӕй дзы уыдзӕни ирон ӕвзагыл, иннӕрдыгӕй уырыссаг ӕвзагыл. Уымӕн ӕмӕ, хъыгагӕн, ныр дӕр хистӕр фӕлтӕр ӕвзӕр райдыдтой дзурын иронау, ӕвзӕр ӕмбарынц ныхӕстӕ ӕмӕ цӕмӕй ӕмбӕрст ӕрцӕуа аргъау цӕй тыххӕй у, уый тыххӕй. Стӕй ну, иннӕ адӕм дӕр цӕмӕй кӕсой ӕмӕ зоной ирон аргъӕуттӕ. Мадӕлон ӕвзаг парахат кӕнын ӕмӕ йӕм сабийӕ уарзондзинад гуырын кӕнын. Ахӕм уыд йӕ сӕйраг хъуыды Хъаныхъуаты Алинӕйӕн сабитӕн аргъӕутты чингуытӕ ӕмбырд кӕнын куы райдыдта, уӕд. Ӕз мӕ сывӕллӕттӕн арӕх-иу фӕкӕсын чингуытӕ фынӕйафон куы рцӕуы, уӕд ӕмӕ фылдӕр вӕййынц уырыссаг ӕвзагыл уырыссаг аргъӕуттӕ. Дуканитыл куы рзылдтӕн, ссарон, зӕгъгӕ, ирон аргъӕуттӕ ирон ӕвзагыл, уӕд дзы иу дӕр не ссардтон. Уыдис дзы автортимӕ чингуытӕ. Фӕлӕ ирон адӕмон сфӕлдыстад, хъыгагӕн, не ссардтон. Мӕн фӕндыди сын кӕсын аргъӕуттӕ мӕнӕ уырыссаг ӕвзагыл, уырыссаг адӕммӕ куыд ис Теремок, Колобок ӕмӕ иннӕ аргъӕуттӕ, ахӕмтӕ цӕг ирон аргъӕуттӕ. Ӕмӕ куы не ссардтон, уӕд ахъуыды кодтон, цӕмӕй ис саразӕн ахӕм хабар дӕр. Фарстон зонгӕты, хиуӕтты, ирон аргъӕуттӕ ма мын зӕгъут, зӕгъгӕ, кӕцыты зонут, ӕмӕ дӕ нӕ бауырндзӕн, иу дӕр мын нӕ загъта ирон ӕвзаг. Ома уырыссӕгтӕ зонынц мын уыцы колобок, теремоктӕ, фӕлӕ ирон ӕвзагыл ирон аргъӕуттӕ мын ничи загъта. Ӕмӕ уый уыди тынг хъыг. Фӕлӕ ацы хъуыды сӕххӕст кӕнын ӕнцон нӕ уыд. Фӕстӕдӕр Алинӕ базыдта гранты хуызы ӕххуысы тыххӕй. Бацӕттӕ кодта проект, чи йын баххуыс кодта, ахӕмтӕ дӕр разынд. Алинӕ рамбылдта 100 000 сомы. Цыбыр рӕстӕгмӕ йын бантыст проект сӕххӕст кӕнын. Ныртӕккӕ ма чингуытӕ хъӕуы ӕрмӕст ныммыхуыр кӕнын. 500 экземпляры Алинӕ балӕвар кӕндзӕн республикӕйы рӕвдауӕндӕтты хъомылгӕнинӕгтӕн. Хъӕппӕрисджын чызг ууыл ӕрлӕууынмӕ нӕ хъавы. Фидӕны ма фӕнд кӕны аргъӕутты бӕстӕмӕ скъолайы кары сывӕллӕтты арвитын. Калоты Дзерассӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Истори хӕстӕгдӕр базонынӕн фылдӕр гӕнӕнтӕ. Тугъанты Махарбеджы номыл аивадон музей фӕзынд электронон хуызы экскурси ацӕуыны фадат. Уымӕн ӕрмӕст хъӕуы мобилон уӕлӕфтуан артефактмӕ бахизын, уым QR-коды скан скӕнын, дарддӕр та сфӕлдыстад ӕмӕ архитектурӕимӕ базонгӕ уӕвын. Алыхуызон жанртӕ интерьер ӕмӕ дизайн. Дзӕуджыхъӕумӕ программӕйы архайынц ноджы дыууӕ музейы инӕлар Плиты Иссӕйы номыл ӕмӕ Хетӕгкаты Къостайы хӕдзар-музей. Проект ӕххӕст кӕны Уӕрӕсейы культурӕйы министрад. На этом проекте Ацы проекты руаджы нӕ бӕстӕйы алы музейӕн дӕр ис гӕнӕн йӕ экспонаттӕ ӕмӕ равдыстытӕ равӕрын. Платформӕйы архайын райдыдтам мах дӕр. Ныридӕгӕн нӕ музейы электронон хуызы ацӕуӕн ис иу экскурси, цӕуы 20 минуты. Грознайы райдай ӕмӕ Майкъопӕй фӕуы. Уыимӕ ма Цӕгат Кавказы ӕппӕт республикӕтыл дӕр ӕрзил. Нӕ республикӕ суазӕг кодта 35-ӕм бирӕбонон велосипедтыл дугъ. Турнир ныддих кодтой дӕс къӕпхӕныл. Абон 200 спортсмены нӕ бӕстӕ ӕмӕ фӕсарӕнтӕй абалц кодтой Ирыстоны рӕсугъддӕр бынӕттӕм. Дугъы дӕргъ 100 километры бӕрц эстафетӕ дарддӕр айсдзӕн Налцыкк. Трассӕ иумӕйаг дӕргъ 1137 километры. Цымыдисаг цӕуӕн ӕвдисӕн нӕ уыд, не сфӕлдыстадон къорд радзурдзӕн бӕлвырддӕр. 200 тыхджын спортсмены нӕ бӕстӕ ӕмӕ фӕсарӕнтӕй. Маршруты дӕргъ 100 километрӕй фылдӕр. Алы архайӕджы дӕр фӕнды уӕлахиздзау суӕвын. Ацы спорты хуызы сӕйрагдӕр сты тагъдад ӕмӕ спортсмены сӕрӕндзинад. Ацы спорт у мӕ стырдӕр нысан, мӕ куыст уарзын. Сӕйрагдӕр у, цӕмӕй дӕ спортсмен хорз бӕрӕггӕнӕн равдиса. Уымӕй ӕхсызгондӕр ма цы хъуамӕ уа, фӕлӕ раззагдӕрты хыгъды ӕрлӕууыны размӕ хиуыл хъӕуы бӕстонӕй бакусын. Евгений Королек ацы спортмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы ӕрбахауд. Фыццӕгты йын тынг зын уыд. Ӕппынӕдзух тренировкӕтӕ, сӕрмагонд фӕтк ӕмӕ ерыстӕ. Ӕрыгон нӕлгоймаг йӕ размӕ сӕвӕрдта хӕстӕ ӕмӕ сӕм цыд. Къуылымпыдзинӕдты сӕрты хизгӕйӕ, ныртӕккӕ у дунейы дыууӕ хатты чемпион. Велосипедтыл дугъы архайы 13 азы. Йӕхӕдӕг куыд радзырдта, афтӕмӕй сты йӕ царды стырдӕр нысан. Ацы спорт мӕ цард у, мӕ куыст. Тынг ӕхцондзинад мын хӕссы мӕ архайд. Хорз бӕрӕггӕнӕнты тыххӕй ӕппынӕдзух мӕхиуыл кусын, куыстмӕ уарзондзинад, мӕ удыхъӕд мын иумӕйагӕй ӕххуыс уыдысты дыууӕ хатты дунеон чемпион суӕвынӕн. Велоспорт афӕдзӕй-афӕдзмӕ парахат кӕны, ӕрбангом кӕны дунейы мингай архайджыты. Абоны дӕрддзӕг зыныл нымад нӕу, фӕлӕ ныхмӕлӕуджытӕ тыхджын сты. Суанг кӕронбӕттӕны дӕр бӕрӕг нӕ уыд, хуыздӕр чи разындзӕн, уый. Ацы дугъ у 35-ӕм, Алмазӕн та дыккаг. Фарон дӕр мӕ сарӕзтой. Мадзал тынг хорз бацӕттӕ кодтой. Ӕхсызгон у, йӕ архайджытӕ дӕр афтӕ бирӕ кӕй сты, уый. Ацы аз ма дзы суанг Абу-Дабийы командӕ дӕр архайы. Уый уӕлдай ахсджиаг у. Ӕнхъӕлдӕн ӕмӕ Ирыстон у ахӕм регион, ацы спорты хуызӕн фидӕн кӕм ис. Веломарафон райдыдта фӕндзӕм сентябры Грознайы. Маршрут цӕуы Цӕгат Кавказы цалдӕр регионы уылты. Дугъ фӕуыдзӕн 16 сентябры Майкъоппы. Ацы ерыстӕ арӕзт цӕуынц 1993 азӕй фӕстӕмӕ. Проект ӕххӕст кӕны Уӕрӕсейы велосипедон спорты федераци. Уазиты Зӕлинӕ, Ӕгайты Аленӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Махӕн нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Уӕ фӕлладуадзӕн бонтӕ уӕхи фӕндиаг арвитут. Хӕрзизӕр.